Jun vuelta la ka'iytik tsaltambal animal, te ja' te 7 kilómetros te animale. K'alal jajchon animal, la ka'iy te ya xju' ku'un te animale. Ja' jun carrera de 7 kilómetros. Ta primer kilómetro ya xju' ku'un ya'iy ta primer kilómetro. Ta schebal kilómetro jajchon ta lubel, ma xk'ax ik' ta banti ko'tan. Ta yoxebal kilómetro k'ax tulan la ka'iyix. Ja' yu'un la jnop ta ko'tan teme repente ya sujton ta jpat. Como tulan te carrerae. Ay mach'a nakajtikix ta sti'il be te ma ju' yu'unike, pero te jo'one yakon ta animal, pero mero lubenonix, ma xju' ku'un. Oxib tonix kilómetro yakon ta beel, pero sk'an xan chaneb kilómetro porque xk'oon ta slajibal. Pero ay la ka'iy te jun winik la yalbon ta banti libro. Abeya me yipal k'alal mero lubenatix, k'alal ma xju'ix awu'un kawa'iy. Abeya xan yipal. Teme sigue la awa'bey yipale, ya stal yan awip, ja' sbiil segundo aire sbiil abi. Ja' te awipe ma xlajix abi, ya xjalaj xan bael te ya xju' awu'un te animale, jich me xk'ot ta slajibal, xchi te consejo ta banti jun libro. Hermanos y amigos, ta banti San Lucas capítulo 5. Ta banti jun muk'ul ja' te ja' sbiil Genesaret sbiil te ja'e. Te ay a te Jesuse, yak nojpteswanej te Jesús, bayel mach'a la smulan ya'iy te sk'op Diose. Y la yil cheb barcoetik te ay ta sti'il te ja'e ta banti muk'ul ja' Genesaret. Te ay a te stsakchayetike, yak spokbelik te stsakuchayik, estaban lavando sus redes. Yu'un te winiketike, k'axix che ajk'abal, ay jun ajk'abal te yakik ta stsakchay. Toda la noche hemos estado trabajando, xchi, y no hemos pescado nada. Ja' te winiketike a'tejik sjunal ajk'abal. Yakik ta stsakel te chaye, sleel te chaye. Pero sakubix te k'inale. Pero mayuk stsakojik ni jkojtuk te chaye. Jich yu'un ya stsobikix te redes o te stsakuchayik. Ya spokikix, ya xba sk'ejikix ta snaik, como jich ya spasik te a'teletik ta tsakchay. Teme laj yo'tanik ta stsakel te chaye, ya spokik te ya'tejibike. Ja' to ix yan k'ajk'al abi. Pero ja' winiketik ini, ja' winiketik to yakik ta stsakel chay sjunal ajk'abal, sjunal ak'ubal, pero ma la stsakik ni jkojtuk te chaye. Nada. Te sbarcoe ja' yu'un te Simón. Ochan xan bal tebuk Simón, ta ba yutil ja' u to te Simone, ta versículo 3. K'alal laj yo'tan ta k'op te Kajwaltike, la yalbe te Simone: Simón, ochan xan bal ta yutil mar, y ch'oja ta mar te redes awu'une o te tsakuchay awu'une para pescar. La yal te Simone: Maestro, sjunal ak'abal yakotik ta a'tel, pero mayuk jtsakotik ni jkojtuk te chaye. No hemos pescado nada. Hermanos y amigos que están escuchando esta transmisión, muchas veces trabajamos duro y no ganamos nada, parece. Ya jpas jbatik rendir. No te rindas. Ja' tema to. Te tema ya kiltike ja' te no te rindas. Hay veces te último ya jpasix, la jpasix spisil. Bayal bin la jpasix, pero ni ja'uk mayuk bin xlok' ku'un a. La jleyix manera, pero ni ja'uk. Ay jich te jkuxlejaltik, hermanos y amigos. Ya jpokix te ka'tejibej, ya jch'oix jilel xboonix ta jna. Ya kilbix apas. Como may bi ju' ku'un a, may bi lok' ku'un a, ma xach'o jilel te bi awa'tejibe. Jich la spas te nopojeletike. Ya sk'an sujtikix bael como a'tejik sjunal k'aal, sjunal ajk'ubal a'tejik. Lubenikix ta stsakel te chaye, pero mayuk stsakojik ni jkot'uk. Hermanos, te jayeb yakat ta ya'iyel ja' transmisión to. Te bi ya jpastike siempre ay recompensa yu'un te bi ya jpastike. Ay la jka'y jun winik la yalbon: Ma jna' bin bit'il jtalel a te jo'on, hermano, xi. K'axem ma lekukon, xi. Bi yu'un, hermano? Es que ay mach'a yuts'inon y te jo'one lek ya jkoltay. Te ay mach'a ya skontrainon y te jo'one lek ya jk'opon. Ya yalbon te yantike: Mero dejado ayat. Mero ma xasut te awuts'inele, xi te ants winike. Ay yu'un ma xtojobon a, hermano, ma xamel awo'tan, hermano. Sigue jich apasbel. Ma xapas rendir. Teme lek awo'tane, lekuk awo'tan, aunque skontraine te yantike, mayuk sk'oblal, sigue lek xapas te awa'tele. Hay veces ma xju'ix ya'el te kuxlejale. De tanto que awa'be lucha y mayuk bi xlok' ya'el a te lucha awu'une. Ya apas lucha yu'un te akuxlejale y ma ba ya apas avanzar ya'el. Jich la spas te nopojeletike. Hemos trabajado toda la noche y nada hemos pescado. La sch'ojik le' te nopojeletike, te Pedroe, te Simón, te ya'telike yu'un nanix tsak chayetik a. Ja' nanix ya'telik a te tsak chayetike, ma ba yu'un ma ba sna'ojik, sino que mero desde tsailik to a la snopik bit'il stsakik chay. Pero ni ja'uk a mayuk stsakojik ni jkojtuk te chaye. Jich yu'un la yal: Nada hemos pescado, mas en tu palabra echaré la red. Y habiendo hecho, encerraron gran cantidad de peces y su red se rompía. Teme ja' la yal stukel te Diose, teme ja' la yal stukel te Kajwaltike, lek ya xk'ot teme ja' la yal smandar stukel te Kajwaltike. Aunque ya amil a ba ta a'tel, teme ma ja'uk sk'an yo'tan te Diose, mayuk bi xlok' awu'un a. Pero ay xa jun esperanza awu'un. Teme a'tejatix awa'iy, la leyix forma bit'il x-a'tejat y mayuk bi xlok' a, por favor, por favor, ay xa jun oportunidad awu'un. Kejan aba ta stojol te Kajwaltike: Kajwal, la jka'bex lucha, bayal bi la jpasix. Kojt la sutonix ta jpat. Ma xkuch'ix ku'un ka'iy te bi ya xtal ta jtojole. Ya me quiero rendir. Pero no te rindas. Sigue luchando, sigue avanzando un poco más. Teme ja'at ya awale, xi te nopojele. Si tú lo dices, a tu palabra echaré la red. La sch'oj koel te red stsakubil chay yu'une. Noj tel ta chayetik y hasta ya xch'i'ix o y su red se rompía. Entonces hicieron seña a los compañeros que estaban en la otra barca para que viniese a ayudarles. Y vinieron y llenaron ambas barcas de tal manera que se hundían. Teme Dios ja' la ya'bat stukel te bila ya ya'bate, yu'un nanix bayal ya ya'bat, y a veces sin esfuerzo, hermanos. Tojol nax ya amil aba ta a'tel teme ma ba ja' sk'anjel yo'tan te Diose, teme ja' sk'anojel yo'tan te Diose, teme ja' sk'anjel yo'tan te Diose. Teb xanix a'tel ya apas y ya xmuk'ub te bi yakat ta spasele. K'alal la yil te Simón Pedro, la skejan sba ta stojol te Jesuse. La yalbe: Apártate de mí, Señor. K'ej aba ta atojol, Kajwal, melel te jo'one jmulawilon, xchi te Pedroe. Ay, hermanos y amigos. Ma jna' bi yakat ta spasel ja' ak'alel to. Teme ayat ta estudio, te mero tulan te estudioe. La awa'bex lucha. Ma xapas a rendir, hermano. Sigue avanzando, mi hermano, mi amigo. Ma xapas rendir, ma sujtat ta pat. Te jnopojeletike k'an spokik te sredes yu'une, k'an xch'ox yilel te redese, xbajtix ta sna, xba spet sk'ab ta banti sna. Ma ba ju' ku'untik, no pescamos nada. Ya estamos derrotados. No, mi amigo. Ese momento cuando ya luchaste todo, cuando ya diste todo, entonces Jesús se acerca y dice: "Una vez más, tira la red una vez más. Una vez más. No te rindas. Siempre hay una esperanza en Jesucristo. Le' ay xan manera, le' ay xan forma, no te rindas. Pasa lucha." Teme la yal stukel te Kajwaltike, teme ja' la ya'botik bendición te Kajwaltike, nos bendice abundantemente. K'axel nopol xch'ix te redes yu'unike, nopol xjatsix ta olil te redes yu'unike, como k'ax bayal tal te chayetike. K'ax yan la yilik a, ja' yu'un te Pedroe la sna' ta ora te ja' te Jesuse, jich yu'un la skejan sba ta stojol. K'ej aba ta atojol, Jesús. Ma ba ya awil te jmulawilone. Te Pedroe ma ba digno la ya'iy, bit'il a te Dios tan k'uxon ta yo'tan si ma ba lek a'tel. Porque por la pesca que habían hecho, el temor se habían apoderado de él. Y todos los que estaban con él, te Jacobo, Juan, hijo de Zebedeo, que eran compañeros de Simón. Pero Jesús dijo a Simón: "No temas, desde ahora serás pescador de hombres". Y cuando trajeron a tierra las barcas, dejándolo todo, le siguieron. Hermanos y amigos, ay awa'iyik to. Te banti ay teme jo'on smuchachon te Kajwaltike, teme jo'on siervoon yu'un te Kajwaltike, te bay ya xbajt'e, li' ayonuk a. Te bila ya slajine, li' ya jlajinuk a. Ya kalbat, ya pas explicar ta más sencillo. Jun vuelta k'alal te ma to jch'uunej Kajwaltik, ayon ta 18 años wan kabilal. La ya'bonik juin jun pastor. Te jpapae la yalbon te jpapae: "Ich'a bel te carro kerem. Te bay xbajt te pastore, le' me xbajtuk a". Yu'un viernes, sábado y domingo ya me ajuin te pastore, banti ya xbajt te pastore, le' me xbajt ak'a, ya me akuchbe te smochilae, xchi te jpapae. Como ya sna' te ma mero jmulan te sch'uunel te Kajwaltike. Ja' yu'un la yal, la sle manera. Jich la juin o la jokin te pastor casi jun ja'bil. Banti ya xbajt te ya xboon ek a. Jo'on chofer yu'un te pastore. Jich yu'un banti ya xwe' te pastore, tey ya xwe'on ek a. Teme a'bot smajtan te pastore, ya yabon ek. Jich teme ja' joinejtik te Kajwaltik, hermanos y amigos. Te bendiciones yu'un te Diose ma spas falta teme ja' jokinejtik te Kajwaltike, ja' yu'un te Zebedeo, te Juan, te Jacobo, te Pedro, te Simón, k'alal k'ot yak'ik te chaye, bajtik sok te Kajwaltike, la sch'ojik ilel, la yijkitayik spisil, pas t'unik bael te Kajwaltike. Pero te tema ini ja' te no te rindas. Aunque mayuk atsakoj chay suna ajk'abal, aunque a'tejatix, baybil apas y mayuk ganancia, no te rindas, sigue trabajando. Ay awa'iy bin la yal te jalbot te Pablo ta stojol te Timoteo. Te Timoteo ya yak' consejo te Pablo. Ya sk'an te ya kak'betik yipal ta swenta te ya'tel te Kajwaltike. Ta Primera Timoteo. Ya xju' kawil te yal sk'op Dios. Primera Timoteo 4:16. Ten cuidado de ti mismo y de la doctrina. Persiste en ello, pues haciendo esto, te salvarás a ti mismo y a los que te oyeren. Ja' abi te sk'op Dios ya yale. Te ten cuidado de ti mismo a te xchie. Ja' abi te ja'nix me yak ak'an kawil te bin mero kanop te ja'ate. Teme kawal te ja'ate ma xju' ku'un teme xchiate, yu'unix ma xju' awu'un a. Hay veces te ja'ate kawal, ma xba ju' ku'un. Y ma to ba k'oem a tey a, yu'unix ma ju' awu'un a porque la awalix te ma xju' awu'une. Ten cuidado de ti mismo. Y sok te bin ach'uuneje, te doctrinae. Ma jna' bit'il ay ta kuxlejal te ja'ate. Li' ta banti balumilali, hermanos, amigos. Wokol me te kuxlejal ta banti balumilal. Fuerza lucha me ya sk'an te bit'il kuxulotike, ma ja'uknax ta swenta bit'il kuxulotik ta swenta tak'in ta jbiluktik, sino que ta swenta sch'uunel Kajwaltik. Pasa tomar jun decisión te ma ba ka pas sba rendir ta sch'uunel Kajwaltik. Ta swenta espiritualmente. Aunque ay awokol ta sch'uunel Kajwaltik, aunque ay tse'luyel, ay labanel, ay problema ta sch'uunel Kajwaltik, pero ma xawijkitay aba. Pasa seguir adelante, hermano y amigo. Aunque ay nix te mach'a slabanotik yu'un te sch'uunel Kajwaltike, pero jichuk abi. Ak'a yil sba. Pastik seguir te ya'tel te Kajwaltike, hermanos y amigos, ta swenta sch'uunel Kajwaltik. Sigue adelante. Esfuérzate. Jich bit'il jalbot te Timoteo, ta banti Segunda Timoteo capítulo 1, 2. Tú pues, hijo mío, esfuérzate en la gracia que es en Cristo Jesús. Pasa tulan. Pasa tulan ta swenta te bit'il sk'uxul ta yo'tan te Kajwaltike. Ja' te esfuerzo a te xchi, hermanos y amigos. Ja' te k'alal ma xju'ix awu'un, lubenatix. Pasa xan tulan. A'be xan yipal. Pasa jun esfuerzo ta banti akuxlejal. Ta sch'uunel Kajwaltik. Ma ja'uknax ta swenta abiluk. A'tejan teme campesinoate, a'tejan, ts'una me te sit te'etike. Ts'una me te ixime, te chenek'e, ts'una me hortaliza, pasa tulan. Ya jna' te ay k'axem awokol. Teme k'axem awokol, ja' bo'tan te teyukix a, ja' yu'un kawi'y te keremetike ya smil sbaik, ya sjijpan sbaik ta te, porque mayuk solución ya ya'iyik yu'un ma xchajpaj ya'lik que chamukon. Entonces ya smil sbaik. Pero te ja'ate ma jich apas. Esfuérzate en la gracia que es en Cristo Jesús. Tanto versículo 3. Segunda Timoteo 2:3. Sufre penalidades como buen soldado de Jesucristo. Te soldadoe, teme tal te scontra o te scontro ta frentee, ma ba sujt ta animal te soldadoe, tiene que ta frente ya xba. Teme lajotike, lajotik abi. Ay jun k'op te ka'yoj stojol. Ya yal teme ya xu' awu'un te animale, te alimale, alimajan, animajan. Teme xu' awu'une. Teme ma xu' awu'un te animal beele, entonces beenan. Teme ma xu' awu'un te beele, k'un xbeenat. Teme ma xu' awu'un te k'un beele, tuuna me te anabate', anabite'. Tuuna te nabate'el. Teme ni ja'uk ya xu' awu'un sok te nabite'ele, te bastón, entonces tasa aba ta lum. Pero ma xatek'an aba. Ma sujtat apat. Abeya yipal te bin yakat ta spasele, te sch'uunel Kajwaltik ta banti anegocio, banti at, pasa esfuerzo, aunque a'tejatix, aunque mayuk sit yilel, tiene que ya xk'ot tiempo te yak atal resultado, porque te Diose yak me smajlibelat ta banti final ta slajibal, teme ya skoltayat a te Kajwaltike. Ay jun winik te ja' sbiil Derek Redmond sbiil te winike. Ja' jun animal winik, ya animal jun carrera ta banti Juegos Olímpicos. Te Redmond sbiil te winike. K'alal jajch ta beel, yak ta ju'el yu'un te carrera, ta beel, ta beel, ta ju'el yu'un te animale, nopol xk'otix ta banti slajibal a, de repente tuch' xchial te yoke, tuch' jun tendón yu'un. Kotbij ta lum te winike. Y nopol xk'otix ta slajibal, nopolix te metae, nopolix te slajibal te carrerae, pero tuch' te xchial te yakane, bit'il ya xju' yu'un te ya xbeen chane. Stambel sba te winike, ya slik te yakane ta animal xan. Kaltik xpejpon ta animal. Ta ok'el yu'un te sk'uxul te yakane, pero ni ja'uk ya stek'an sba. Yak ta ok'el te yilok' te ya'lel sit te animale, pero ni ja'uk ya stek'an sba, porque yo'tanuk ya xju' yu'un te carrerae. Xkele ta aw yu'un te sk'uxul te yakane, pero sigue yak ta animal xan, ta animal xan. De repente ay jun winik nakal ta banti tribuna, ta banti ay te públicoe, koj talel ta animal. Ta spet te winike. Kom abaix, ma xju' awu'un, xchi te doctoretike, ya xtuch' xan te xchial awakane. Jich abi, xchi te Redmond, sigue ta animal xan, ta animal xan. Tal te winike, jun ijk'al winik, najtil winik, tal ta pete yu'un, la spet te winike, spetoj, ja' animaj, spetoj, pero ja' animaj te winike, pero spetoj te mach'a lajem yoke. Yu'un ka te ja' spapá. Ja' ka te spapá te koj talel yu'un, koj talel ta banti tribuna, ta sk'ech te snich'ane, yu'un ya ya'be ya xk'ax ta banti meta ta carrera, para que xlaj yu'un te carrerae. Jich te Dios, hermanos y amigos. K'alal yilat te ay awokole, k'alal yilat te yak ta ok'el yu'un te awokol li' ta balumilale, seguro ya xtal te atate, ya me spetat y ya skoltayat ta ju'el awu'un te carrera te animal yakotike. Pero ma xapas aba rendir te ja'ate, ak'beya me yipal ta banti ayat ta a'tel, teme ayat ta predicador, ak'beya me yipal, teme ayat ta diácono, ak'beya me yipal, teme ayat ta a'tel ta cocina, ak'beya me yipal, chikan banti ayat, ma xapas rendir, hermanos y amigos. Te jnopojeletike la yal, a'tejotikix, pero ma ya jtsakotik nijkot uchay. Ya jpoktikix te redes ku'untike, ya xbootikix ta jnajtik. Ya spasix ba rendir. Tal te Jesús ya yal ma'uk, una vez más. Una vez más. Ch'oja xan koel te redes awu'un ta banti mar, solo una vez más. No te rindas, sigue avanzando. Chikan banti ayex, hermanos y amigos. Chikan banti yakat ta ya'iyel te transmisión. Por favor, no te rindas. Nuestro maestro nos está esperando. Te jtatike ya kilbelotik. Sufre penalidades como buen soldado de Jesucristo. Ak'beya yipal banti ayat ta a'tel. Ja' me xajokin te Kajwaltike. Ja' me xajuin te Kajwaltike. Aunque ay awokol, aunque hay veces ya x-ok'at, pero ma xatek'an aba. Ma xatek'an aba porque te ja'ate snich'anat Dios y ja' sjokinejat te Kajwaltike. Kajwaltik ya bendición.